¿Qué tal, amigos? Este es un video más del Profeta y comienza de esta manera. Hace muchos años atrás, la FA reglamenta este apasionante juego. A pesar de que el primer mundial fue organizado en 1930, no encontramos registro alguno de alguna canción oficial o representativa de estos primeros años. Hasta Chile 1962 y te presentamos cada una de las canciones oficiales hasta este 2018. Bienvenidos al Profeta. Chile 1962, la banda de rock chilena Los Ramblers hacen la primera canción oficial de los mundiales, titulada El Rock del Mundial. El del 62 es una fiesta universal del deporte del balón como consigna general. Celebrando nuestros triunfos, bailaremos rock and roll. Inglaterra 1966. La canción lleva por nombre Willie Song y el intérprete es Lonnie Donegan. He'll be all the rage, 'cause he's the new sensation of the age. Dressed in red, white and blue, he's World Cup Willie. México 70. Los hermanos Zavala componen la canción Fútbol México 70. México 70 va a recibir de todo el mundo al campeón de los deportes. Fútbol México 70. Alemania 1974. La canción titula El fútbol es nuestra vida y el compositor alemán Werner Niederschlag. Argentina 1978. La canción titula El Mundial y el compositor italiano Ennio Morricone. España 1982. Tenemos una canción con un ritmo sumamente español, interpretada por Plácido Domingo, y titula Canción del Mundial. El sol ilumina el estadio, España se viste de fiesta, se ve la afición. México 1986. La canción titula El mundo unido por un balón y el intérprete Juan Carlos Zavara. México 86, el mundo unido por un balón. Cantemos de alegría en un campo de amistad, al juego que nos une buscando. Italia 1990. La canción titula Un verano italiano, compuesta por Gianna Nannini y Eduardo Benatti. Arriva un brivido che ti trascina via. Estados Unidos 1994. ¿Quién nos recuerda este glorioso año cuando nuestra selección boliviana llegó a un mundial por clasificación, por esfuerzo propio? La canción de este mundial titula Glory Land y los intérpretes fueron Darryl Hall y Sounds of Black. It started with a feeling, and a dream was born in you. Your hope and you really want it. Francia 1998, la Copa de la Vida. Así es como titula la canción. Mucha gente dice que esta ha sido la mejor canción de todos los tiempos. Por supuesto la interpreta un latino, que muchos, por supuesto casi todos lo conocen, Ricky Martin. Now is the time, don't ever stop. Push it along, God of the soul. Push it along,
Corea, Japón 2002. A partir de este momento, todos los artistas han empezado en una competencia tremenda para poder presentar su canción. Y por supuesto existen muchas canciones de las cuales podríamos presentarles, pero solo les vamos a presentar las más importantes, de las cuales este año se destaca Anthem FIFA World. The Time of Our Lives es la canción de Alemania 2006, interpretada por el cuarteto Il Divo y la cantante norteamericana Toni Braxton. Del destino que soñábamos conseguir, una vida de lucha, trabajo hasta aquí, llegaré hasta el final. Sudáfrica 2010. Está de más decir que esta canción es interpretada por una artista latina que todos conocemos, Shakira. El título de la canción, el Waka Waka. Esta canción se ha vendido más de 10 millones de copias en todo el planeta. Canción de origen camerunés, reproducida posteriormente en 1980 por las chicas de Plan, aquí en Latinoamérica. Cabe resaltar también que todo lo recaudado, los 10 millones mencionados anteriormente, han sido destinados a beneficencia. Esta canción, contando un poquito de la historia, la usaban ex militares canadienses para hacer sus marchas. Tenemos que decir también que esta canción ha causado mucha polémica debido a que estos scouts o ex militares africanos, específicamente camerunenses, se molestaron mucho por el hecho de que Shakira haya usado estas notas y este cántico para una canción del mundial. Entonces, el encuentro que ellos tuvieron fue el siguiente. Vinieron los africanos y le decían a Shakira, "Wala gana, Uri, wala gana, wala gana", que traducido significaría, Shakira, ¿por qué estás usando nuestra canción? ¿Por qué estás usando nuestras notas? Y Shakira sencillamente les dijo, pero esto no está patentado pues, así con uno de esos acentitos bien colombianos que tiene ella. Espero les guste la canción, el Waka Waka. Esto es África. Brasil 2014. Por Dios, ¿cómo no acordarnos de tremenda paliza que los anfitriones se llevaron este año? Tenemos la canción de Pitbull y Jennifer López, Olé Olá. Pero no fue la única canción, porque tenemos también una canción popular que nuevamente introduce Shakira con el La La La. Pierna zurda, gol. Gol de Alemania. ¡Gol! Rusia 2018. Todos estamos esperando que llegue el gran día que empiece el mundial. En esta ocasión, la rusa Polina Gagarina junto con Egor Grip compusieron la canción Equipo 2018, pero también fue traducida por la cantante Alisa al español. Pero también tenemos la canción de Nicky Jam, Will Smith y Era Sterling, la canción titulada Live It Up. También tenemos la canción de Maluma junto con Jason Derulo y la canción titula Colors. ¿Quién no conoce esta canción? La más conocida y espero que les guste. Y además tenemos una sorpresita. Parece que Bad Bunny está haciendo su canción del mundial, al estilo trap, por supuesto. ¡Qué locura! Eso es todo por hoy. Por si acaso, ya está confirmado. Bad Bunny canta en el mundial. No sé si en la apertura o en la clausura, pero este chico está pegando con todo.
Queremos agradecer a todos nuestros seguidores del Profeta por ver y compartir siempre nuestros videos. Ya lo sabes, si te gustó el video, dale pulgar arriba. Si no te gustó, pues no. Estamos en YouTube, Facebook, Instagram y Twitter. Próximamente estaremos en Snapchat. Gracias por ver el video, será hasta la próxima. Bye, bye. Me encanta este feeling, el presentimiento de levantar la copa y gritar duro al viento. Gol es nuestra pasión.